Un ejemplo en Haití. ¿Dónde más hay? Pero mira esto, mira esto, mira esto. Así está tu gobierno. Bueno, porque dile a tu amiga, a tu directora, que es de esta gente y lo apoya todo. Coño, yo me he quedado solo aquí como un loco. Mira esa vaina, coño. El gobierno, ahí está el robo. Salí de esta plaga morada como de lugar.